Tuli mai, tuli mai. Tuli mai, tuli mai. Tuli mai le aitu ma le saoa ia maua e ai. Tatou sosolaia le asau le loo matua. Faapea ma le toeaina e fulufulua le papapatua. E si ou atunuu pele Samoa e, lenei foi taeao liugalua ma lau tapuaiga, aemaise o lau sila maimoa o lele o lo o e po ai le fala ma ula liulā i maota ma laoa. E ofo alofa ma ou faatalofa atu ai, Samoa potopoto aemaise o lau tapuaiga. Ua faamalo le pale se ua malo le tauatai Samoa le atunuu pele. A lenei taeao Samoa e, ma le ta polokalame e faifaipea, a, ua le manofo le auauna. E taua le tuumumusu i le tapuaiga a Pulotu. Papalii, ua ta le taimi. Momoli le feau, tuualaga, ave le tuualalo, ave le avea'i. Ioe. Lologo le tapuaiga a Samoa potopoto. Leaga e ogaoga mea ua tulai mai. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele, afifio maia. Tala mai aao, maliu mai, susu mai le paia o oe Samoa potopoto i le malu nei. Koso le kafala. Ioe. Se i molitai atu le auga o aute le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polagu lea ua i ai le tasaga ma le tafolauga i lenei taeao ae o le aso 20 lenei Samoa e ia Setema 2023. Mea lea lou atunuu pele, liuliu alo maia ou fofoga alofa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A o le a koso le kafala. Ioe. Tulaga e pei ona i ai le taua o le tuumumusu i le taeao lenei ia Papalii le tamapaua ae le polagu, ia, e molitai atu ai le auga o lagona ma motugaafa faatamapaua ae le polago. Ae ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga. O Samuelu ua faapuupuuina i le igoa ua lauiloa ai i le taeao liugalua lenei. O ia o le perofeta. Ioe, o le tuumumusu lena a Pulotu. O Samuelu po o se o le perofeta Samoa. A i le tuumumusu o Pulotu ma le tapuaiga, e momoli ai le feau ma le avea'i i le taeao lenei Samoa aemaise o lau tapuaiga. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Sui Komesina o Leoleo, lau Susuga Auapaau aemaise foi lau Susuga Monalisa, a, se aua le gofoa, ioe, se i olua susu mai ma se i aumai le tali o mafatiaga o le tusi ua outou taulimaina. E pei ona tusia ma tuuina atu. Fetalaiga ia Tupuola. Matimati mai Vasa Vaele Sikuimi. Talofa e. Ua manaomia le tali a le Komesina ma le Sui Komesina ma le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei Samoa e tusa ma le tusi na faatalaula atu ai le afioga i le faletua, o se tasi o taitai o le ta atunuu, le afioga i le alii faipule ua valaau i ai le Atua i si ona soifua galue ma ua tuua ai mafutaga mafana ma e pele. O le autū lena o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa. Ou te ioe ma ou talitonu e molimau oe i le taeao lenei, i le aveai i le tufono o le tuualaga a le Tamapaua ae le polago ma le auaunaga, se i momoli ai le feau ma le faatauanau. Ioe. Ae te le i faafofoga la Samoa si ou atunuu pele i le auga o aute ma le aoaotelega o le mataupu ua manatu ai Papalii aemaise o le tapuaiga a Pulotu e logologo puialiiina ai oe le atunuu e pele ia Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ia se tatou tilotilo Samoa e i le aso ananafi. Ioe. Ina ua tulai mai le afioga i le Saoalii ia Tuala Tevaga Ponifasio, o ia o le Sui Palemia ma ia tauaveina le tumau le Minisita o Leoleo o le ta atunuu i Samoa. Matautia le osofaiga lea na tupu i Puipaa i le aso ananafi. Ioe. Le agasala lea o lo o tupu pea ma ua musaesae i totonu o le ta atunuu. O soligatulafono Samoa e mafua mai o le aisa. Le malaia lea. Ioe. Toa 11 i latou sa faapena ona taulimaina e malu o le ta atunuu i le osofaiga lenei. Ae o se osofaiga Samoa i tulaga ua matauina ai ua le gata ua maua ai le anoanoai o aisa ua uma ona tuupepaina mo le faatauina, uunaia aua lava le atunuu ma i latou o lo o fiafia, ioe, e mimiti ia nei pauta leaga Samoa. Ua maua ai foi ma tupe. Le mafuaaga lea e tasi ua mafua ai ona le manofo tagata faavalevalea i lalo o le la ma le masina, aemaise si o ta atunuu i Samoa. O lea, it's all money talk. Ioe. Ua le gata la i tupe, o aisa, o pulufana, o fana, o mea ilaila, o pulu lipano ma pulu, ma pulu mulo, o aulo. Tafefe e i le malaia Samoa e. Ai le agaga faafetai o le ta polokalame i taumulimuli pea i tulaga e pei ona i ai le saogalemu o le ta atunuu. A, o le upu tautino Samoa e matautia, e matautia le malaia lenei. Le aisa i totonu o le ta atunuu. E le fou i lau tapuaiga. Ou te ioe ma ou talitonu ua se taitaliga foi le faafogafoga a Samoa i le tuualaga ma le tufono a Papalii i le Tamapaua ae le Polago i le mataupu lava lenei. Leaga e le fou. Ioe. Lea la na tulai mai ai lea osofaiga tele a leoleo o le ta atunuu i le aso ananafi Samoa. Ia, se o tatou talia. Po fea a tua i ai moliaga a leoleo, ia i latou ua molia. Ae i lenei foi vaiaso sa i tulaga lava e pei ona i ai le faaaogaina e tagata o le aisa Samoa e, aemaise o se tasi o mataupu ua laumanuia ma silafia e le paia ma le mamalu o Samoa mai nā masina na se i mavae atu nei, na faaoo ai se tasi o taulealea, le oti foi se tasi o taulealea i taufusi i lo ta atunuu Samoa. Ua taulimaina ma maua o ia Peitai ane na tulai o ia i le amataga o lenei vaiaso sa i luma o le Faamasinoga ma tapa ai le Afioga i le Faamasino se avanoa mo se loia mo ia. Ae i taumulimuli ma le matamata a le ta polokalame i lea mataupu Samoa, e foliga mai e malie lava le galuega faatino, le galuega fai a leoleo, ina ua tatalo foi i le Faamasinoga se i tuu mai lava se avanoa, ioe, se i tau faamaopoopo a matou suesuega ma ni molimau i le mataupu. Se ua oti le tagata i le tagata lenei na tulai. A lea fai mai leoleo tuu atu se avanoa. Faafetai i le Afioga i le Tamaitai Faamasino na tagofia le mataupu Samoa e i le taumulimuli o le ta polokalame na tuusao ai le finagalo o le Faamasino. Ua maea molia. A o a nisi avanoa tou te toe manatu i ai le Ofisa o Leoleo i le mataupu ae ua oti le tagata? Le mea matautia lea o lea e tupu Samoa i le taeao liugalua lenei. Ioe, i le Matagaluega a Leoleo. O so o se mataupu ogaoga ua oo i ai le malaia, le maliu ma le oti i so o se tagata, ae o le faaupuga lava lea, ua se logo tagitagi i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa i le mau a le Ofisa o Leoleo. Tuu mai se avanoa. O molimau e le o lava molimau. Le a ea le mea lea e tupu? Tulaga lava i mataupu ua molia ai le paia ma le mamalu o le ta atunuu ona o tulaga i le aisa ma fualaau faasaina i totonu o le ta atunuu i Samoa. Le a le mea tele lea e tupu i tua atu o le Matagaluega a Leoleo? Talofa e ia Samoa. Ae ao ona tatou molimoli le agaga o le faamalo ma le faafetai i lana Afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Saoalii ia Tuala Tevaga Iosefa Ponifasio ina ua sii lona ao ma ia tauaveina le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei. Se i taufofo ma taufufulu le anoanoai o mataupu Samoa ua tulai mai mo tatou tapisa, a o lea lava e foliga e faataliga tuli i ai le galuega fai a le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Fai mai lava le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa. Sam, o ia o le perofeta. Lau susuga le Komesina o Leoleo Auapaau ma le Sui Komesina o Leoleo Mona Lisa. A, se i lua susu mai lava e aumai le tali manino. Ua outou taulimaina ia le tusi a le Afioga i le Faletua le Fetalaiga ia Tupuola Matimati Maivasa ma Ele Sikuini. Se i faamamaina ai ma se i aveeseina ai mafatiaga o lo o tauaveina i le taeao liugalua lenei e anoanoai ituaiga. Ua le maua ai se toa i le folauga a lenei faletua o lo ta atunuu, lenei foi tinā, aemaise o alo ma fanau paia i aiga lua, ona o tuuaiga sese, tuuaiga le faavaea na alaga i ai Tuilaepa, alaga i ai Lealailepule Rimoni, ona o le mataupu lava ia Tuuau. Feei mai ai ma i latou o lo o lagolagoina pea Tuilaepa ma le Heropipi, a le maota o le tiapolo i Ausetalia, ma i latou uma Samoa ai. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Sui Komesina o Leoleo, o lo o faatali Samoa i sa lua tali. e tali ai le tusi lena ua outou taulimaina, se i faamamaina ai tuuaiga nei. A o le upu tautino Samoa e pei lava ona ou tufono ma ou tuualaga ma faaulutalaina le ta polokalame i le taeao liugalua lenei. O Samuelu o le perofeta. Afai tatou te tomanatu i tala o le tusi ma le malelega a le Atua na tuuina atu ia Samuelu, Samuelu alu ia Iese. Ioe. O lo o i ai le fanauga a Iese le tagata e avea ma tupu o Isaraelu. Manino le tala i lau tapuai faafogafoga. Aua'i mai le ulumatua ma faasolo mai le autino mamaso, le autino lelei ma tino lapopoa o le fanau o le toeaina. Ae na musumusuina Samuelu e le Atua, e le o i ai i ina, ae o lo o i ai se isi o lo o faatali mai. Iese, pau lea o lau fanau. O lo o i ai tama, o lo o ia leoleo i le mamoe, ma le lafu mamoe a le aiga nei. Le tama lena. O lona uiga Samoa, faafetai i le igoa o lenei atalii na faaigoaina ai e si ona tuaa ma si ona tamā, o Samuelu. Ioe. Leaga o Samuelu o le perofeta. Le perofeta e toa le loto, na mafua ai le mataupu lenei ua aliae Samoa ma ua tapisa le ta atunuu se i maua se tali manino. Ai faatalanoaga a le Susuga ia Tuilaepa aemaise foi o le Failautusi o le HRPP lea o tuuaia le mataupu lenei ia Tuuau Samoa. Agai mai i le ualesi faasalalau a le fale o le tevolo i Sini i Ausetalia. O upu nei, o ai lenei tamaititi? O ai lenei tamaititi? O le a le mea o le a amanaia ai e leoleo lenei tamaititi? O fea e sau ai? O ai sona tamā? Ae aisea o le a talitonuina ai e le Matagaluega o Leoleo lenei tamaititi? O le tele ia o le faafesili i le faalogologo ma le taumunimuni a Papalii i le tama paua ae le polago i le mataupu. Aisea ua tusi ai le lima o le taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le failautusi, lea o lo o tuuaia i le mataupu ma faapea mai, O ai lenei pogaua tulou le faafofoga a oe Samoa? Pe o ai tatou faaupuga? Ua tau tatala tama valevale. E toa Samuelu e faailoa le amiotonu ma le mea moni i lau tapuaiga Samoa. O le tali lena. Ioe. Le mafuaaga foi lea Samoa e, ua e tagai ane i tulaga e faateia ai tatou i le toe aumai e le Ofisa o Leoleo ma faasalalauina, ioe, i galugalu o fesootaiga faaneionapo. Le talaaga o Samuelu. 10 tausaga ma ona tupu talu ai, a lea e laga mai i le taeao liugalua lenei. Aisea? Tele faafesili e tulai mai i le mataupu lenei. Aisea? Aisea le taeao liugalua lenei ua o latou manatu ane ai, manatu ifo, a, faasalalau ia Samoa, o le tama lea e gaoi, tulou le faafofoga a oe Samoa. Faasalalau ia Samoa, o le tama lea na falepuipui i le 3 masina, ona ua lima tagovale. Se gaoi uma tagata. Ae le o ni mataupu e ogaoga ua oo ai le oti i se isi uso a tagata. E le o ni mataupu ogaoga ua manino ai le taupulepule o nisi taitai o Samoa e toe faaoo le oti i nisi taitai o le atunuu. Le eseesega lea Samoa e mataupu. Ioe. Le eseesega lea o tulaga Ua tufono ai tagata nei mo latou taumafai i auala e mimilo ai le anofale o le mataupu i le taeao liugalua lenei. Ua latou tuualaga ma tufono i faaupuga Samoa a e faapogisaina ai ma faatauasoina ai le mea moni e ao ona tulai mai, e ao ona vaaia i le tapuaiga a Samoa potopoto. Le mea moni lea o lea tausaili Samoa i le taeao lenei. E ala le solomuli lea o Papali'i le tama paua ae le polaga, leaga e taua e te au le kumumusu o Pulotu. Papali'i tuualaga. Aua le solomuli i le tauligalua lenei. E taua le fagufagu. E taua le tufono e lagalaga ai lagona ma manatu. Ne i mea ane ua tuua faapanagoa le taua o le mataupu lenei Samoa. Ua manino le tapuaiga a Samoa. Ua itiiti foi tala o alo i tala ua salalau Samoa e a i le tagata ua taua e le susuga ia Samuelu, po o se na mafua ai ona maliu fasia le atalii ia Ituau. Manino. Ioe. Ua manino foi mai le 2021 Samoa ina tupu ai le faalavelave. Na amata mai gao gao o se le Matagaluega o Leoleo. Le a le mea lea e tulai mai? Ua oo mai le 2023, aso 20 lenei o Setema. E le o mafai ona molia le ua tuuaia e le Matagaluega o Aisea? Ae ua le tasi ua atulasi ua toatele molimau o le mataupu. O le a ea le mea lea e tupu i le Ofisa o Leoleo? Aisea ua le mafai ai e le Ofisa o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo Samoa ona latou molia le Lealailepule Rimoni Aiafi? Aisea? Tele mea ua outou silafia ma o tatou iloa, ua vaaia foi mea i le taeao liugalua lenei Samoa i mea muamua. Ua tuuaia ma molimauina e Samuelu ma nisi, Lealailepule Rimoni, o ia na lavea ai le atalii ia Ituau. Lona lua, le molimau ola lava lenei a le susuga ia Sam ma taua ai le tulaga, a, o le ai aisa faatasi ma le Lealailepule Rimoni, aisa. Lona tolu, ua molimau foi le susuga ia Sam, a, ua tuuina atu se taupulepulega mai ia Lealailepule Rimoni e faaoo ai le oti iā Laauli a le Malietoa. Olofiti Vaai, o afioga i alii Minisita o le Kapeneta ma le Malo Tutoatasi o Samoa. Fa, tuu i ai le fana e faatino ai le soligatulafono aemaise o le manaoga. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Afai o lea ua tautala le molimau le susuga i le Samuelu, le Samuelu le perofeta o le taeao liugalua lenei i le mea ua tulai mai Samoa. O le fesili tele, aisea? Aisea ua augata ai le Matagaluega o Leoleo e faatino la latou galuega fai ma molia ma toe suesueina le faipule o Faleata le 3, Lealailepule Rimoni, e tusa ma tuuaiga. Manino le Tulafono. Manino mea uma Samoa. Faatoa tatou tau salaina le tagata ina ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga i le faamaonia ma le lē faamaonia o moliaga o so o se tagata ua masalomia i se mataupu ogaoga ua tulai mai. Manino. E o le fesili tele, aisea ua le mafai e leoleo ona latou molia Lealailepule Rimoni Aiafi? O i ai se mea tele o tupu? E i ai se faatonuga malosi o tu mai tua o le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo ua le faataunuuina ai o latou tiute le tautoga aua le puipuiga ma le tagofia o le Tulafono o Samoa. Aisea? Ua i le falepuipui nisi o tamalii o le ta atunuu Samoa ai. I le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa ma le sa avea ma Komesina o Leoleo o le ta atunuu le Susuga ia Aiken Kyle. O le falepuipui. King Faipopo, Malele Paulo, Susuga ia Lemai Sione, Taualai Tuilaepa, o lo o tatou talia foi tulaga o le tulai ai i luma o le Faamasinoga, le Susuga ia Talapauga ona o le mataupu i le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa. Ae aisea le taupulepulega e faaoo le oti ia Laauli ma le afioga ia Olo Fiti Vaai, ua le mafai ai e leoleo ona faataunuuina le moliaga o le Lealepule Rimoni le igoa ua laumanuia. Aisea? E le gata ua laumanuia i le taupulepule, ua laumanuia ma ioeina e le molimau ola toe malosi Samuelu le perofeta i le maliufasia ai o le atalii ia Tuau. O Aisa, o le aupega, le faga e lua kilipa. Aisea? Aisea ua outou faapea mai e le talitonuina le susuga ia Sam? Ae o Sam na uluai agai i ai malu o le atunuu i le amataga i le mataupu ia Ituau Samoa. Mai faatalanoa. Ave le telefoni e i ai uma ata na tapue. O le numera o le taavale maua ane o le Land Cruiser a le faipule o Faleata le 3. O a nisi mea o le a tatou toe faatali i ai? O a nisi tulaga o lo o faapea mai ai le faasalalauga a leoleo i le taeao liugalua lenei? A, e le talitonuina molimau a Sam ua faalauiloa i luga o api o foliga. E le o talitonuina e leoleo le mataupu e tusa ma faasalalauga aemaise o le faatalatalanoaina o le susuga ia Sam. Ua fai e le Matagaluega o Leoleo i le Komesina o Leoleo ma lana Matagaluega le faamasinoga, le faaiuga. E foliga mai, e le gata latou te sailiilia le amiotonu o le Tulafono e molia ai se tagata, ae ua toe tulai mai foi le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Sole, o latou ua faamasino sili ma faamasino le faamasinoga o le tatou. Lea ua latou faia le faaiuga ma latou faapea mai, No! Samoa e leai e le talitonuina le mataupu. A la e tuu mai le faamasinoga a le atunuu Samoa e ave i ai, e aumai ai se tali manino aua mataupu ogaoga faapenei. O le mea matautia lena o lea e tupu i le taeao liugalua. Ioe, se ua toe manatua e le loto toeaiina i aso la e agai i le fale tifaga i le Tivoli. Ioe. E pau lava le mea e tilotilo ai toeaiina ma le matamataga a ia maua le ia oti le sifi. Ia tau le, le ata. Faga mai faga atu. Ia. Ia. O isi toeaiina e ua leai se tupe e o ai, sau loa le isi toeaina faamatala loa ma le ata. Fai atu loa lea o toeaiina i le toeaina lea. Sega, na aumai le ata i le tama o John Wayne. Ala. Matautia le tau o le ata. Ia o fea foi se ata i le matautia o le tama e autu i ai o John Wayne. Ia o le mea na tupu. A ou tilotilo atu a o John Wayne leai ua sau pulufaga a le sifi ma le vaega. Valaau loa ma John Wayne lana vaega. Sole! Sue le mea e ola ai le tagata. Ioe. Sue le pu e lafi ai le tagata. Oso i ai ma lafi ai. Ia oso ma John Wayne lana solofanua, sau loa le ako e iko E faapena le taeao niuganua lenei Samoa. Le anoano o le au John Wayne i totonu o le Matagaluega o Leoleo. E matautia sole. Ioe, e faaataata lafoga i upu ma faamatalaga e momoli ai le mau Samoa. Ae o le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago. Se ou te le fia ata i mataupu faapenei. E le faigofie. E ogaoga, e matautia le mataupu ua tulai mai. A o le fesili tele lena. Leaga e le fou le faalogologo ma le taumulimuli i Samoa i le tufono ma le tuualaga a Tuilaepa ma le Lealailepule Rimoni aemaise o i latou uma i le mataupu lenei. Tusi ai le lima i le atalii ia Samuelu. Ma o latou faapea mai, Aisea o le a tatou talitonuina ai lenei tamaitiiti? O Samuelu o se tagata sa molia i le gaoi. O Samuelu na falepuipui i le fia masina. O Samuelu e a ma ma ma. So le ue fae ua faatautalaina e le Atua le tama valevale Samoa i le mataupu lenei. Upu tautino. Leaga ua le gata i le maliu fasila o le atalii ia Ituau, tulou le aiga i le faafogafoga. Ae ala o le tufono ma tuualaga le polokalame Samoa. Leaga e le tatau ona toe tuufaua le mataupu e salu i lalo o le kapeta. No. Lea ua tulai mai le Afioga i le Sui Palemia e avea ma Minisita o Leoleo le Tumau ona o le mataupu ogaoga lenei aemaise o le taupulepule e fao le oti i taitai o le atunuu. E taua le tapisa. Tala le tusi. O le taulogologo. O le taulogologo lava e maua ai manatu ma tupu ai le faatuatua. Upu tautino. E taua lena o le mataupu lenei Samoa. Ae o le fesili tele lena i le taeao liugalua lenei. E tuumumusu mai ai pea le tapuaiga a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le pola. Momoli le feau. Aua le nofoai. Tufono ma tuualaga. Ia fagufagu pea ina ia faapea ona feala mai le Tulafono e faatino ma molia i latou o tuuaia. Le tusi a le Afioga i le Faletua. Talofa e. Talofa e le fetalaiga ia Tupuola Matimati Vaiasa Vaele Sikuini le mafatia ma tuuaiga ua tuuaia seseina ai e Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni le maota o piiga, tulou le faafofoga Samoa. O i latou e lagolago uma ia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni i faaupuga na agai mo latou tuuaia ai le valaauina e le Atua o le soifua o lenei foi Taitai o le atunuu. Ae ua latou taua ai, o le Afioga lava ia Vaele na faataunuuina le soligatulafono. Ua manino foi i tulaga o nei faasalalauga Samoa, o le mau na aumai e le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, le oo atu o le faletua lenei. Se vaai le matautia o le pepelo i nā le mafaufau Samoa. Le matautia o le tusi o le lima ma le taufaaleaga ua mapuna mai i gutu o nei tagata Samoa. Matua ia ai le Afioga ia Vaele. Ua valaau i ai le Atua o Sapaota. Ua tuuaia ai le faletua. Fetalaiga ia Tupuola Matimati mai Vasa, le fanau ma aiga lua. E le taugofie. E le taugofie. Lena ua e taulimaina a ua paau, aemaise le Sui Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, le tusi e tatalo atu ai i le Afioga i le Faletua, se i faamanino leaga tatou te le i feiloai. Se i faamanino le tapuaiga a Samoa. A, e le i oo atu au ma feagai ma lau Afioga i le Komesina ma tuuina atu ni faamatalaga, lea ua salalau i itu e fa o le kelope. O mafatiaga ia o le faletua lea Samoa. O mafatiaga ia o alo ma fanau. O mafatiaga ia ua silisili ona mafatia ai paia i aiga lua aemaise o nuu o afioaga ma le itumalo. Sootaga o le tagata ma lona faasinomaga. Samoa, ua outou silafia ma o tatou iloa le matautia o le pepelo o lo o saofai ma sailele ma lialeaga. Le matautia o le pepelo i latou uma, aemaise o le failautusi le o lo o tuuaia i le taeao liugalua lenei, lea e foliga mai, e mumusu le Matagaluega o Leoleo e molia. O le upu tautino lena. O lenei lava ua salalau le ea, ua le iloa e Samoa potopoto ma lau tapuaiga, le sao ma le saoga, le tonu ma le amiotonu. A o lenei lava e nofonofo lelei lava le Ofisa o Leoleo e leai se latou mea o faia. Ioe. O fea Atua i ai le tapuaiga a Samoa? O ai o le a tua i ai le folauga a le atunuu? Lau Afioga i le Komesina o Leoleo, lau Susuga Auapaau aemaise foi le Sui Komesina o Leoleo, le tausala ia Monalisa ma le Matagaluega o Leoleo. O lo o talia e Samoa potopoto sa outou tali i le tusi ua outou taulimaina, se i faamanino ai ma faamamaina ai ma se i aveeseina ai mafatiaga ma le avega mamafa o lo o tauave i tauau o le faletua ia Vaele Sikuini, le fetalaiga ia Tupuola Matimati mai Vasa Samoa. Tuuina atu ai le aveai ma le tapuaiga a Pulotu aemaise o Samoa potopoto. Taeao liugalua lenei. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, tali mai. Tali mai. Leaga o lou suafa Auapaau na taua e Lealailepule Rimoni, na taua foi e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma faamatalaina ai le mau sese ma upu pelo ua nofo fale ai Satuiamaa i le tapuaiga a Samoa potopoto. Alofagia le tusi a le Afioga i le Faletua ua tuuina atu a ua paau. E ao ona outou tali mai. Afai e moni le galuega fai ma faamaoni i outou tiute, tali mai. Tali mai. E pei foi ona oo atu le Lealailepule Rimoni e tusa ma ana faasalalauga na ia taua ai le mafuta atu i lau Afioga i le Komesina o Leoleo o le ta atunuu. A ua pau, leaga na taua e Leimogi ia Afi. Taunuu atu i lou ofisa ma talanoa ma e faapea mai, A, e le o aafia lou igoa Lealailepule Rimoni i molimau ua taulimaina i le taeao liugalua lenei. O le a le tala a Lealailepule Rimoni faasalalau i luga o le ea? Na ia tatalo atu ai i lau Afioga i le Komesina, aumai se faasalalauga e faamama ai lou igoa. E moni upu nei a ua pau. O le fesili lena Papalii le Tamapaua ae le Polago ma le tapuaiga a Samoa. E faamaonia faamatalaga nei a Lealailepule Rimoni e tusa ma le lua feiloaiga. Aisea foi ua outou le aumaia ai se faasalalauga e tusa ma faasalalauga a Lealailepule Rimoni ua salalau i tafa e fia o le kelope i le lua feiloaiga e faamama ai le igoa o le Lealailepule Rimoni. Lea ua aafia atu ai ma le afioga i le faletua. Lena ua outou taulimaina le tusi a le fetalaiga ia Tupuola. Se mai se i tali mai. E le o se tusi o le a avatu e pulou ai outou fofoga ma pulou ai la outou galuega fai. Leai. Le amiotonu o le Tulafono. Leaga e ogaoga tuuaiga Samoa e. E ogaoga mea ua tulai mai i le taeao liugalua lenei tatou. Ona o tulaga i le mataupu ua aliae, ae ua leva ona talia e Samoa potopoto se tali manino i le maliu fasia ai o le atalii ia Tuau. Lea la ua mapuga ae ai i luga ma le anoanoai, le anoanoai o mea uma. Ae i le i le fale o le tevolo lea e tuualaga mai ai le ulugalii lenei Samoa e ma nisi, ioe, o tagata latou te fiafia e talanoa mai ai. O le a ou le taua suafa, maimau lou taimi. Ae pau lava lenei o le tuumumusu a Papalii i le tama paua ae le polaga. Aisea? Aisea ua outou faamatalaina ai le olaga atoa o Lealailepule Rimoni? Aisea ua outou faapea mai ai, talu lava ona outou mafuta ma le ala, tou te le i tilotilo ma vaai ma molimauina, ua inu e le ala se pia? Ua ula e le ala se sikaleti? Ua mimiti e le ala se pauka po o se aisa? Aisea ua outou faamatalaina ai nei tala? Pe ona o sootaga, o mafutaga, pe ona o le taumafai se i momoli mai se mau e tau afeifei ai le mataga ua salalau nei. Aisea? Soia kou ke pepelo i le atunuu. Soia. O le oti o Tuuau mo lo outou silafia, e o ngā koe lele le ala. lea e faamatala e Samuelu le perofeta. O Limoni tulou le suafa Leala, ua faamatala e Samuelu le perofeta, na o latou mimiti ma ai aisa faatasi. Togi tupe o ia, tuu i ai le aupega malosi, le fana, lua kilipa. Ona o le taupulepule e faaoo le oti i Minisita o le Kapeneta. A o fea tou te omai ai ma na molimau faapena? E faaseseina ai le tapuaiga a Samoa. Sugae Sole. E le o toe valea le tapuaiga a le atunuu. E fai foi o le faalele a o e maitau. Pei o le talanoa a Papalii le Tamapaua a le Polako. Ioe. E ufiufi lava Manusina se lagona ma se faamatalaga, leaga e taua ia te au le tapuaiga a Samoa. Le tapuaiga e mamala e mamana, le mafuaaga lena o le momoli o le mau ma le feau e tusa ma le toumusu le tapuaiga a Pulotu i mea ua vaaia e mata, ua molimauina e le tapuaiga ma le faafogafogaaga a le atunuu. E soia tou te laua mai nei lapisi. Ua se taitaliga i ai le faafogafoga tapuai a Samoa. Aisea ua le mafai ai e le Ofisa o Leoleo ona molia la le pule Rimoni i le taeao liugalua lenei? Aisea? Komesina ma le Sui Komesina ma le Matagaluega o Leoleo, fai la outou galuega. Fai la outou galuega i le moni ma le Tulafono ia tutusa tagata uma. Pei ona tufono Papalii i le tamapaua ae le pola. Talofa i le Samoa le taualoa. Talofa i le Samoa lima vaivai. Talofa ia Papalii e le amanaiaina e tagata. O le a lava se faaletonu, se sese, se soliga Tulafono e tulai mai, tou oma saisai. Tuu i le faamasinoga, ai gao i Tanumalala. Aisea ua le mafai ona tou molia le ala i le pule Rimoni i le taeao lenei? Fai le galuega i ai la. Fai le galuega i le atoatoa. Faatino le tiute ma le valaauina i ala o le Tulafono ma la outou tautoga. Leaga o lea tapuai atu Samoa. Aua ne i galo ia te outou le tapuaiga. Le tapuaiga a le atunuu e mamala, e mamana. Aua lava ne i galo ia te outou. Tatou te fiu foi e faalafi le tamaimoa Samoa. A, lea ua io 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 a, ia vai ua lapoa le tamaimoa. Ioe, a io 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 io, a le leva na io io mai 2021 Samoa le mataupu lenei. Ae ua valaauina e le Atua Samuelu le perofeta, le tama valevale e toa le loto, e faamatala le mamafatu o mea sa ia vaaia. Upu tautino. Ua tulai Samuelu ma faalauiloa i le tapuaiga a Samoa, e le faigofie le avega sa ia aveina i mea na vaai i ai ona mata, ma le tau faataunuuina o nisi soligatulafono ona o le taumafai o le fili ma le tiapolo. Ioe. Taumafai le tevolo e togi tupe e faamapuni ai le gutu o Samuele. Tulou le faafofoga a Samoa, upu tuusao. Ae ufiufi ai le agasala matuia ma le ogaoga. Samoa ma lau tapuai faafogafoga i le taeao lenei. O se mataupu e le tuupaganoaina e le ta polokalame seia oo lava ina tau lau o le faamoemoe. E tuufono pea i ai Papalii i le tamapaua ae le polago, leaga ou te usitaia le tuumumusu ma le tapuaiga lea a Pulotu. Upu tautino. Ae pei lava ona tuufono Papalii i tulaga e pei ona i ai le faamasinoga mamalu o le ta atunuu ma le Tulafono o Samoa, e faatoa mafai lava ona tatou ioe ma talitonuina mea uma ina ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, faamaonia po o le teena ma le faamaonia. Mai le faigofie ia o le mataupu. Matagaluega o Leoleo, Komesina o Leoleo ma le Matagaluega, molia le alalepule i le taeao liugalua lenei. Molia. E se a tou te saga faatali ai? Afai na faigofie ia te outou ona molia King Faipopo, le ma'i sione, taualai ma aumai ma saisai atu talalelei pauga i totonu o le ta atunuu e tali i le taupulepule e faaoo le oti ia Tuilaepa. Aisea outou le mafai ai le mea lea? E ao ona faatino. E ao ona faataunuu le amiotonu o le Tulafono. Ae mo le susuga ia Sam, Samuelu le perofeta, o le tatalo lava a le ta polokalame, vaai lou saogalemu. Puipui lou saogalemu. E tatalo le tamapaua ae le polago ma le mamalu o Samoa potopoto ia i ai le puipuiga a le Atua o Sapaota i lou ola faatauvaa. Leaga lena ua lama le fili ia te oe. Ua taumulimuli le pulufana i ou tua. Leaga e ogaoga le mataupu ua e talanoa ai. Upu tautino. Ua ou matauina foi tulaga e pei ona tufono nisi o le au faasalalau ma i latou i tulaga e talanoaina ai se loia mo le susuga ia Sam po o Samuelu le perofeta. Ae o le fesili a Papalii i le tamapaua ae le palaoa, aisea? Aisea e manaomia ai e Samuelu se loia i le taeao lenei? O agasala Samuelu. E i ai se agasala ma se mataupu ogaoga ua aafia ai Samuelu. O le a mafua ai ona tatou tapa ma fesoasoani ia Samuelu i se loia. Leai. O Samuelu o le molimau ola i le mataupu ua tulai mai. Ua tulai mai. E taua le puipuiga o le saogalemu o le ola o Samuelu ma nisi o molimau. Upu tautino. Leaga e leai se mea o le a aapa ai Samuelu i se loia e tulai mo ia i le taeao lenei, a o ia o le molimau ola. O nā mea uma Samoa e, e ao ona tatou matatala soo i ai i lagona i le tilotilo ma le vaai. A o oe Samuelu le atalii e, tautuaga lou saogalemu. E faaiu ai le ta polokalame i lau maimoaga ma lau sila maimoa Samoa i le taeao liugalua lenei. Ou te valuvalusia ai aa o le laau. E tatalago ai Papalii i le tamapaua ae le polago ma le tapuaiga a Pulotu ma lau tapuaiga Samoa e. Lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Minisita le Tumau o Leoleo ua e tulai mai i le taeao liugalua lenei. faatino le valaauina. Ua manaomia e Samoa se tali o le mataupu lenei. O lo o i ina le tofa i lau Afioga i le Sui Palemia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Ou mamana, o oe o le toa, o le a e tulai mai se i fofo le mataupu. Ua e tulai mai se i faamama le agasala ua tulai mai i le Matagaluega o Leoleo ma latou galuega fai. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii le Tamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa. O Samuelu o le Perofeta, le tama valevale ua faagaganaina e le Atua, e fofola le amiotonu i mea ua ia vaaia ma tagofia i le ogaoga o mataupu ua tulai mai Samoa. Ma le tufono ma le tuualaga a le tapuaiga a Pulotu i lau Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau, le Sui Komesina o Leoleo le Tausala ia Monalisa ma le Matagaluega o Leoleo, faamolemole, se i outou kali mai i le tusi ua outou tauaaoina ua tuuina atu e le Afioga Tua, le fetalaiga ia Tupuola Matimati Maivasa, Vaele Sikuini, e tusa ma tuuaiga ua agina ua le maua i ai se toa, se mapu o mafatiaga o le faletua, ona ua valaau le Atua o Sapaota i si ona alii. Mana ia lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa e milita polokalame faifaipea e pei ona i ai lenei taeao i le galue a le Tufono ma le Aga Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faamanuia le Atua o Maota i lau tapuaiga Samoa e mata mai lava i nai ou tuaa sinasina ma matua o lo o po le fala ma ula le iula i le tapuaiga i maota ma laoa. Seia oo lava i se upito itiiti o le au tinifua alo ma fanau o le lumanai tupu ae o lo ta atunuu, ia i ai le manuia o le Atua. Faamanuia le Atua i taitai o lo ta atunuu. Faamanuia le Atua o Sapaota i le paia i lana aufaigaluega totofi i so o se fatafaitaulaga, paia i le aiga Sa Levi. Ia i ai le manuia o le Atua i le tapuaiga o ta uso i Sasae ia Tutuila ma Manua. Ae a ma tavao e fia o le kelai, itu e fia o le lalolagi, lele o lo o papaaao ai ma alaalatai ai le paia o Samoa potopoto. Faamanuia le Atua o Sapaota. Faafetai i lou aiga, upu tautino. Ua e silasila ane i tulaga i ai le ta polokalame i outou aao ua fetuleni mai ma tuuina atu. O outou finagalo tusitusia ma faaalia, lagolagosua i le ta polokalame. Ua maua ai manatu. Ua toa ai Papalii i le tamapaua ae le pola. Momoli le upu ma le faamatalaga. O outou lagona na. O outou finagalo na. Lea ua molitai i le taeao i le malua lenei. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ta feiloai taeao. Ae mai le taimi nei Samoa e le atunuu pele o la outou auauna lenei. Papalii Fio i vaa. Taula mo le lua ma motugaafa faatampuua ae le polago. Soifua, manuia oe Samoa.